Tini dara nirokno swba tini mairung bak phai? IPFT song. IPFT song na? Hinkhe tini nwng mairung mamani nwng IPFT songno, IPFT adong songno twma nwng kok sana muchung, bomo hai khe hambai rwna muchung, nwng bono tini kok sai khna rwdi. O kwrwi rokno chubama ba kisa khaphur kata. Hinkhe tini ni bwkha le bomo hai ma tongjakha? Ani bwkha ba hamjakha. Norokno no. Belai khe hambai takhukno. Tini chwng Juddho Bahadur Para o chwng mairung baglai tonglaio. Phaidi chwng tini chini bukhukjwk bai chwng tini kok salainai. Phaidi hwnkhe bachwi tini mairung rok phainai rok swba norokno mairung rok phaikha? IPFT na? Hwnkhe tini nwng mairung IPFT song rok phaimani bisingtwi o IPFT party songno bomo hai khe nwng hambai rwna muchuk, bono kisa sai khna rwdi. Bono kha phurwi tongkha ta. Belai no kha hambai rwkha norokno. Tongthokjagwi. Ang kwrwini bagwi se norok chubamani hwnkhe ba ang bo belai no kha phurwi tongkha. Hambai. Hambai. Hinkhe tongradi. Hinkhe noni kami rogo teibo de machaya ma nungya tongkho, aborok sorkar thani nwng twma koina muchung kisa sai khna rwdi. Machaya ma nung baiya ba tong, tong ble. Mano tong. Abo wngkhlai bebo saranai bo kwrwi kha, sikiri bebo tongpai kha khe ba sarak le khe tongpai kha ta. Yang neta rok ba aswk khobor naiya de khe ba. Hinkhe tini nwng IPFT songno o kwrwini jorao rok phaimani bangwi nini bwkha tini bomo hai ma tongjakha? Ang bo hai tigi no ang bo kha phurwi tongo, belai no norokno kha hambai rwkha. Hambai.